Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Kami ang maatod kan bareta. Ako po, si Jasmine Balot. Ako man po si Edwin Terralda. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, pagpapairahay sa Peñaranda Park hidali na. Aktibidad sa kabubuldan kan Purok 7 Barangay San Vicente sa Banwaan kan Libon Albay sarong treasure hunting asin bakong illegal mining. PDEA makoordinar sa DepEd Albay may kinaraman sa programa asin kampanya kontra sa illegal na droga. MOA entry kan gobyerno probinsyal kan Albay asin Bicol University na mag-alokar nin 5 milyon pesos para sa maintenance kan Albay BU Sports Complex. Aprobado na kan sangguniang panlalawigan. Sa lado nasyonal, Kamara de Representantes sinaprobaran ang resolution nin pakikidumamay sa nabayaan ni Albay 1st District Congressman Edsel Lagman. Paninimbagan sa social media post, isinulong kan Kamara de Representantes. House Tri-Committee nagluwas nin Shoko's order kontra sa mga dai nagsisipot na vloggers sa pagdangog kan committee. Philippine Drug Enforcement Agency may bagong hepe. Sa ibang nasyon, mga eksperto naglansar ng groundbreaking vaccine trial para sa Ebola Sudan virus. Baretang Sports, Luka Doncic, nag-abot na sa Los Angeles. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pighidali na ang pagpapairahay asin pagpapagayon sa Peñaranda Park sa Albay District. Pigpoporsigir kan gobyerno probinsyal kan Albay, ang Department of Public Works and Highways 2nd District Engineering Office, pati na ang kontratista kini na mag-ingua na matapos ang Peñaranda Park para maggamit sa Magayon Festival sa maabot na Mayo. Sa pagbisita kan DCGB News Team sa patrabaho sa nasabing parke, nailing ang sitwasyon kan kabilugan kan konstruksyon kung sain hinali na ang mga estruktura asin pigsalidana nin mas maiwas na entablado sa dating pwesto kining. Apera kini nagpapadagos man ang pagbakho asin pagpatindog kan iba pang estruktura sa nasabing lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Aligadong treasure hunting ang pigigibo sa kabubuldan. Nasakop kan Purok 7 Barangay San Vicente Libon Albay asin bako illegal na pagmimina. Ini ana pag-araman kan nagkaperang opisyales kan Barangay San Vicente, Barangay Burabod, personahes hali sa Mines and Sciences Bureau kan DENR Bicol asin kan DCGB News. Makalihis na tukadon kaini an bulod na pigsasabi kan mga residentes na nadadangog nindang nagpuputok bago pa ini magrasay pasiring sa Barangay Burabod kan nakalihis na Bagyong Christine. Kan Biyernes, enot na nagsakat sa bulod ang task force na kumpuesto nin 20 miyembro na binilog ni Kagawad George Lumibaw kan Barangay Burabod. Sa istorya niya sa DCGB News, mantang papaharani sinda sa pigsasabing lokasyon kan aligadong nagmimina, nakakadangog sinda nin tanog nin generator. Matrayon po sindang nakalaog sa bisinidad kaini asin nadiskubre an bunganga kan bulod na gari na kuweba. Makalihis na magdokumento, magkuanin mga litrato, tulos man na nagbabaan grupo asin sa regular na sesyon kan sangguniang bayan kan Libon.
Ipigpresentar ninda ini dahilan para makipagkoordinar ang konseho sa MGB Bicol. Dahilan kaini sinugo kan ahensya na sa katon an bulod sa pangingenot ni Mr. Antonio Marasigan ang Chief kan Management Division alagad pag-abot sa itaas na porsyon. Nagpalyar na sindang makalaog mismo digdi dahil sa nakasarado na ang mga agihan asin sulamenteng nakahuron iyo ang saro sa trabahador digdi. Sigun sa nagtatrabaho digdi, 3 taon na sinda sa lugar na naghahanap kan pigsasabing Yamashita Treasure, asin bloke-bloke nin gold, asin an espasyo an pribadong tagsadiri nin sarong taga-probinsya kan Camarines Sur. Mientras na naghagad na sinda nin samples, nin gapo, na nakuha sa bulod para ipairaro maninda sa pag-aadal asin test. Katakod kaini pinasalamatan kan mga opisyal, kan barangay ang naging inisyatibo kan DENR MGB Bicol asin ang apodan sa gobyerno probinsyal kan Albay natabangan sindang maaksyonan ini sa pagsasabing dakol na mga residentes ang apektado kaini asin nabubugtak sa peligro in kaso magpadagos pa ang operasyon kaini. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Makikipag-coordinar ang Philippine Drug Enforcement Agency Albay sa Department of Education, Schools Division Office, kan Albay para sa programa asin kampanya kontra sa illegal na droga. Inalakdang nagigibuhan kan PDEA Albay Provincial Office. Sa paagi ni Intelligence Officer 3 Noel Brigel, matapos manotaran, medyo nakakaalarmang sitwasyon kan illegal na droga sa probinsya dahil ang mga estudyante sa sekundarya ang pigpopo na ng i-recruit na maggamit ng droga. Sinabi ni Brigel na nakatalaan na tukaron ninda sa pag-ururon ang schedule sa gigibon na schools visitation para sa drug awareness campaign para sa garayan na ilatag sa mga jóvenes ang karatan kan paggamit ng droga. Pipiriton ta na makahuron ang DepEd para makapadagos kita kang katuyang programa pag-abot sa demand reduction strategy. Kung panawagan ta sa publiko na dili po kamo matakot, tabangan po kamo sa barangay, sa PDEA, sa PNP para maliligdan na mismo ang sendong barangay. Siniguro ni Brigel na magpapadagos sinda sa sendang mga rehabilitation, intervention, asin reformation kan mga personang involto asin may influensya kan illegal na droga. Inaprobara na kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang sarong Memorandum of Agreement entry kan gobyerno probinsyal kan Albay asin Bicol University para sa pag-alokar nin 5 milyon pesos para sa pagmantener kan Albay BU Sports Complex. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay BU Institute of Physical Education Sports and Recreation Director Karina Sales, dakulang katabangan ang fondo para sa pagmantener na nasa marhay na kondisyon ang mga fasilidad sa sports complex. Tatauanin danin prioridad ang pagpakarhay sa grandstand asin ang pagbakal nin vacuum para sa rubberized track, bulanan na pagpalinig sa mga swimming pool asin iba pa. Sinabi ni Sales na ang sports complex ang shared facility kan BU asin PGA, kaibahan sa MOA, ang pagkakaigwan ng Executive Committee hale sa mag-inibong nalado para sa pagmanihar kaini. Dahilan kaini, libre na magagamit ang sports complex para sa mga aktibidad kan PGA, apwera na sana sa paggamit nin pool, sa pagsasabing dipisel ang pagmanihar kaini. Sa presente, ang sports complex ang bukas para sa mga joggers sa mga oras na alas 4 nin maaga sagud alas 7 nin aga, asin alas 4 nin hapon sagud alas 7 nin banggi. Mientras tanto, 10 katawa ang nadakop kan mga personalis kan Daraga PNP sa barangay Miisi kan nasabing banwaan matapos ma-involto sa illegal na pagsusugal kasuudma. Sa ipinaluwas na informasyon kan Daraga MPS sa pangenot ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, alaon anin hapon kan ginibo ang anti-illegal gambling operation sa nasabing barangay.
Ang mga nadakop na suspitsado mga residentes kan barangay o mga residentes kan Libmanan, Camarines Sur, asin hali sa Ginubatan, Manito Libon, asin Kamalig Albay, nadakop sinda sa akto kan mga otoridad na nagkakaigwanin illegal na sugal na pigapon na poker. Ang mga suspitsados kay banan sa mga nagkakuro ang mga gamit sa pagsusugal asin kwarta ginabit sa pantaya kinonfiskar kan mga otoridad asin nasa kustudya ngunyan kan ifatura kan pulisya para sa magagkanagong dokumentasyon asin disposisyon. Sa ngunyan ipigahanda na ang kasong isasangat kontra sa inda dalan sa pagsuwa sa PD 1602 o Anti-Illegal Gambling Law. Sa giraray na inaprubaran kan mga miyembro kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay ang sarong ordinansa na minataonin 50% diskwento sa bulanan na renta kan mga paratinda sa merkado publiko kan munisipyo. Ini ang nakapalaman sa regular na sesyon kan Konseho kasuhapon matapos na nakalihis na sesyon inaprubara na kan Committee on Ways and Means an ordinansa na pirmahan na kan Vice Alkalde asin Alkalde kan Banwaan alagad may mga nagkaparang obserbasyon na dapat napakarayhon para masiguro ang kumbinyensya kan mga paratinda. Ang nasabing ordinansa ang aplikable sa laog nin sarong taon asin magiging epektibo ini oras na maaprobaran kan alkalde kan munisipyo. Nagpatanid ang Commission on Election Ginubatan sa mga aspirante sa iba-ibang kargo sa nasabing banwa na magsunod sa ipigtalaan nindang mga common poster area para maibitaran ang anuman na penalidad. Ining pahayag ni Ginubatan Election Officer Rodolfo Ramirez sa pagsasabing sinda sa COMELEC malibot sa kada barangay para masiguro na nasusunod asin na implementar ang pulisya. Sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Ramirez, sinabi kay ni na ang mga aspirante pwedeng magbugtak nin mga poster sa may tamang sukol sa vicinidad kan of Ratio Pavilion asin sa saudan sa sentro kan Banwaan mantang sa kada barangay dapat nasa vicinidad ini kan barangay hall asin covered court. Sigon kay Ramirez, para sa mga poster na ibabugtag sa pribadong pagsadiri, dapat ini nasa tamang sukol asin may permiso sa tagsadiri bago ipaskil. In kaso man nakasunod o dai nakasunod sa itinalaan na 2x3 na sukol, mapadala sindanin memorandum sa sisayman na aspirante na minataonin orden na tangkason ini. Maigot manindang ipigbabawal ang pagpako nin mga poster sa mga puonin kahoy maging sa poste nin kuryente dahil sa maraot na efekto kaini sa kapalibutan. Nagpasar nin resolusyon ang Sangguniang Bayan kan Daraga Albay na minapaabot nin simpatsya asin pakikidumamay sa pamilya ni Alvin Montaliana. Si Montaliana ang haloy na panahon na naglaog sa serbisyo publiko bilang kapitan kan Barangay Malabog sa munisipyo kan Daraga. Dahilan kaini dakulaan pagpahayag nin respeto kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Daraga na maaram ini sa kinaban kan Enero 30, 2025 mantangan schedule kan lubong na ipinaluwas kan pamilya gigibuhon alauna nin hapon sa Pebrero 8, 2025. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kaini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Segundo distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. DCGV Bareta alas 7. Bareta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Nakamtaan kan sarong Bicolano overseas Filipino worker. An siya yung pangaturugan na harong o dream house. Kanakaging aldaw, ipig turnover ni Camille Villar an house and lot na ginana kan 26 anyos na OFW na si Angelica Abiliano durante kan sarong simpleng seremonya sa Camilla Homes sa Pili, Camarines Sur. Dating BPO call center agent sa Abiliano bago nagtrabaho bilang paratokdo sa Taiwan. Grabe ang pasasalamat ni Abiliano. Patinakan sa iyong pamilya kay Camille Villar mantang pig lilibot ang bagong harong sa kainatunuting pagkakataon.
Sigun kay Abiliano, ginibong posible na Camille Villar ang sa iyang pangaturugan nasa iling niya, nagkapta ng taon na niyang pigtatrabahuan. Pero ginibo ining magic ni Camille, mantang pig-istorya kung paano naging instrumento si Villar para maging realidad ang sa iyang pangaturugan. Sa nagkaparang dekada, sa Abiliano, asin ang sa iyong pamilya nag-i-star sa sarong simpleng harong nagibo sa mga repurpose material sa sendang lugar. Pero ang panggagana ni Camilla Home, talagang sarong life-changing na blessing para sa senda. Ang ama ni Abiliano, sarong paraoma mantang ang siya iyang ina, nagtitinda nin puto para maragdagan ang income kan pamilya. Maugmang marahay sa Abiliano sa pagsasabing ang narong na ini para sa siya iyang pamilya as hindi na sinda makaturog sa salog. Dahil na matatagduan kung nag-uuran dahil konkreto ang narong kung saan sinda mabilog din bagong rekwerdo. Ginana ni Abiliano ang house in lot hali sa Camilla durante kan Paskong Pinoy 2024 Fiesta, Musika at Kultura Christmas Gathering na pig-organisar kan Manila Economic and Cultural Office o MECO na pinanginota ni Chairperson Cheloy Vilicaria Garafil kanakaaging Disyembre. Sobra sa 3,000 na mga OFW ang nag-atendir sa okasyon na ginibo sa Fujian Catholic University sa New Taipei City. Inumaw ni Camille Villar sa Abiliano mantang pigtatao digdi ang liyabe kan sa iyang pangaturugan na house and lot sa Camilla Pili na magkukuha sa Barangay Kadlan, Pili, Camarines Sur. Itinauman ni Villar kay Abiliano ang sarong move-in gift certificate na nagkakatadad ng 50,000 pesos sali sa all home para matabangan siyang makapagpundar nin mga kasangkapan sa sayang bagong harong. Sa sayang pahayag, sinabi ni Camille Villar na gusto niyang magpadagos si Angelica Abiliano na ma-inspirar siya na ipagpadagos ang sayang advokasya na matabangan ang mga OFW. Sigurado na tinauan ni doon ni Camille Villar ang sa iyang malasakit sa mga OFW na nagsasakripisyo para sa na matauanin maray na buhay ang sa ilang pamilya. Siniguro kani na yaon siya permi kay banan ang sa iyang pamilya sa pagsusulong ni maray na kabuhayan para sa mga namamanuan, lalong-lalo na ang mga bagong herwe. Sinabi pa niyang kaibanan kan mga ini ang pamilya Villar para makamtan ang mga pangaturugan sa buhay kan mga OFW. Sinabi niyang ranian na siya asin handa siyang magtabang sa mga ini sa abot kan siya iyang makakaya. Nangako man ini na susulong ang legislasyon na mapromotir asin masiguro ang kamugtakan kan mga OFW sa bilog na kinaaban. Tinaawanin doon kan mga kongresista ang pangangaipo na magkaigwanin polisiya asin paninimbagan sa pagpost sa social media tanganing dai magamit na armas sa panraraot an digital platforms asin masimbagan kan gobyerno ang pagpapalakop kan salang informasyon. Sa pagdangog kan House Tri-Committee, tinaawanin doon ni Surigao del Norte, Representative Robert A. Barbers, na ang investigasyon dainin kamauotan na ipiton ang diretsyong magpahayag kundi tanganing magkaigwanin paninimbagan sa paggamit nin digital space. Sinabi kaini na gustong mabilog ang regulatory framework para sa social media kapareho kan ethical standards na ipinagtalaan kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP para sa broadcast media. Sinabi ni Barbers na kamauotan ninda na makadevelop nin Code of Conduct for Content Creators na magsisiguro nin paninimbagan o accountability as in ethical responsibility sa marikas na pag-ikot kan digital space. Tinaawanin doon ni Barbers na kan mga nakaaging taon nanotaran ang nakakaalarmang pagdakol kan trolls, vloggers as in malicious online actors na nagtatago sa likod kan free space as in sistematikong nagpapalakop nin fake news as in naimbuelto pa sa character assassination. Kung papabayaan na magpadagos ini, may kukonsiderar ining pagpalyar sa pangako na poprotektaran ang publiko. Nagpahayag manin kahaditan si Laguna Representative Dan Fernandez, an overall chairperson kan Tri-Committee, sa epekto kan pagpapalakop nin sala na informasyon sa publiko arog ka nangyari sa COVID-19 pandemic. Sigon kay Fernandez, mas talamak na ang cybercrime kaysa sa traditional crimes. Barata halo sa ibang nasyon, duman sa Geneva, Switzerland.
Naglansar ang Uganda ng groundbreaking vaccine trial para sa Ebola Sudan virus. Ang trial na ni iyo ang suportado kan World Health Organization as iba pang international partners. Sa rekas kan preparasyon, nakuha na sa laog ni 4 na aldaw poon kan makonfirmar ang outbreak kan Enero 30. Ang trial sarong importanteng lakdang sa mga epektibong preparasyon para sa mga pandemya asin pagsalbar ng buhay sa mga lugar na may outbreak. Sigun kay WHO Director General Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus na importanteng achievement ini para sa mas magayon na pandemic preparedness asin pagligtas ng buhay kung nagkakaigwanin outbreak na pag-araman ng bakuna na ginamit sa trial iyo ang donasyon kan International AIDS Vaccine Initiative asin iba pang international organization. Baretang Sports, sarong aldaw matapos ang big-time trade, nag-abot na sa Los Angeles si Luka Doncic. Ipinasirip kan Lakers sa indang Instagram ang pag-ugpa kan eroplano na lunad ni Doncic sa Los Angeles. Sinabat ni Doncic ni Lakers General Manager Rob Pelinka. Bago nag-abot sa Los Angeles, formal nang nagpaaram si Doncic sa dati niyang team, ang Dallas Mavericks. Sa emosyonal na pahayag ni Doncic, sinabi kaini na, "I am leaving a city that will always feel like a home away from home. Dallas is a special place, and Mav fans are special fans. Thank you from the bottom of my heart." Si Doncic napaduman sa Lakers matapos ang 3-team trade na nagdaraman kay Anthony Davis sa Mavericks. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Miyerkules. Sa pangaran kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ramer Tanay sa Lado Technical. Kami ang nagatod kan bareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Happy birthday. Happy birthday kay Pading Peter Insisa. Padi, may you have more birthdays to come. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na.